Štefekovi božićni cajti po kajkavski. Štefek i Japa su v šumicu prešli i tam su lijepoga Boreka našli. Vesele su ga dime doprijemili i za kićenja ga brže priredili. Mati je božićni kinč složila, donesla jaslice koja bu položila. Već je na Lucijine posijala šenicu, šćera spekla tropanca i makovu gibanicu. Deda je cijele jutre v štaglju bil, pripremalja slamu, posla si v žil. Štefek na slame voli spati, dečecu se treba veselja dati. Na večer su svi skup Boreka okitili, vužgali lampašeke i hižu zasvijetili. Deda je slamu onda donesel, počel bajati, srećen i vesel. Faljeni su si Marija, na tom mladom letu, tusti, debeli, moćni, poskočni. Dej vam Bog Čučekov, Purekov, Mujcekov, Gujcekov, pune zdravlja, kruha i vina i Božjega mira. Dej nam Bog, rekli su mu si, zajedne nazdravili i narodi nam se zapopjevali. Vune je snijeg počel flojsati, a taki bu na polnočku trebale krenuti. Štefek bi svojim biciklinom išel rada, da snijeg vune tak fejst ne opada. Lijepi i otpravljeni na polnočku su krenuli. Putem im je mrzli veter lica bril, a mali zajček se iza zapuha skril. Pod nogami im je škripal snijeg, čule su se božićne pesme z brega na brijeg. Zvone zvoni, Božić je, čestita si saki. Štefek po snijegu skače, vesel je, Štjefanje je taki. Gda su se vraćali, vžili su si prave zime. Pak je mati v šporetu zahajcala, dok su došli dime. Štefeku se od ognjeca i božićnoga mira lagane drijema, pak se na slamu spat sprijema. Božićne je jutre, veseli su si, v cirkvicu pedu, a onda budu skup objeduvali. Štefek voli blagdane jer su si za stolom. Sreća, mir i veselje valjaju se bregom i dolom. Božić je prešel i Štefek jedva čaka da mu veseli pajdaši dojdu na vrata. Pokle Božića za Štefeka nema lepšega dana od njegovoga imendana. Štefek si grunta. Kak su lijepi ovi božićni cajti, s familiju biti, s pajdaši se najti. Božićnoga mira puni su si, tuo Štefeka jake veseli. Čez obluk zamišljene vun gledi, dok mevki snijeg pomalu curi.